Menyambut pesta demokrasi di bulan April 2019 nanti, digunakan bubuhan caleg mensosialisasikan diri untuk konsolidasi pada konstituennya. Sosialisasi memperkenalkan diri ini dilaksanakan di Komplek Ar-Rahman, Gang Serumpun, RT 49, RW 03, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, kamarian Jumat 1 Februari 2019. Di Kuala Kapuas. Nah, sebenarnya saya di Kuala Kapuas. Menyambut pesta demokrasi di bulan April 2019 nanti, digunakan bubuhan caleg mensosialisasikan diri untuk konsolidasi pada konstituennya. Salah satunya Saut Nathan Samosir, caleg DPRD Banjarmasin untuk pemilihan Banjarmasin Barat. Sosialisasi memperkenalkan diri dilaksanakan di Komplek Ar-Rahman, Gang Sarumpun, RT 49, RW 3, Kelurahan Pelambuan, Banjarmasin Barat, kamarian Jumat 1 Februari 2019. Puluhan urang warga nang tergabung dari empat RT ini pun diajari tata cara pencoblosan di pemilu 2019 nanti. Dalam kesempatan ini digunakan warga untuk menyampaikan berbagai permasalahan, nang kaya sebagian jalan masih ada nang rusak termasuk pos kamling nang kurang terawat. Sehingga bila terpilih nanti warga berharap untuk memperhatikan berbagai permasalahan nang telah disampaikan, termasuk untuk lebih sering lagi turun ke masyarakat, baik menghadiri hajatan maupun berbagai kegiatan lainnya. Lumba-lumba itu sudah bertahun-tahun rusak. Ya, bukan setahun 2 tahun, mungkin 4-5 tahun sudah ada. Cuman tambal sulam. Saut Nathan Samosir, caleg DPRD Banjarmasin, wayah ditakoni Prima TV, mengaku siap untuk memenuhi permintaan warga termasuk turun menengok warga dalam berbagai kegiatan. Lantaran bersilaturahmi ke masyarakat ini sudah dilakukan sebelum dirinya mencalonkan sebagai wakil rakyat. Mengenai pos kamling nang kurang terawat, menurut caleg dari PDI Perjuangan ini harus sesegeranya ditindaklanjuti lantaran pos tempat berkumpulnya warga itu adalah untuk menjaga keamanan lingkungan. Karena memang pos kamling ini kan sangat-sangat diperlukan oleh masyarakat. Karena untuk keamanan kampung, mereka biasanya standby di sana. Jadi hal yang wajar kalau masyarakat di sini meminta bantuan untuk perbaikan daripada pos kamling yang sudah lama terbangun dan mungkin sudah mengalami kerusakan. Kesempatan bersosialisasi ini digunakan Saut Nathan Samosir membagi-bagikan baju wan kalender. Iya, itu tepuk tangan dulu buat ibu dan bapak ya. Nah, terima kasih ya, kenang-kenangan dari Bapak Samosir ya. Nah.